I'll be. Okay, Mary cô trình tí đấy. Thank you ba. Labi too. Okay. Good evening, everyone. My name is Mary. I am from Alaska. I live in Alaska, Kenai, Alaska, with my daughter and my husband. Today, I'm gonna be your host. Okay, so let's get started. Today, we have a special guest. Her name is Coach Michelle. She is very successful in her business and she lives in Canada. Today, she will be sharing her top storytelling and pitching tips. Let's welcome Michelle Arceo. Everyone, please, let's welcome her. All right, hold on. Hello. Hello, everyone. Hi, Sing. Hello. Thank you. How are you all doing? Thank you for inviting me. Thank you for joining us, Michelle. Can you please introduce yourself? Okay, my name is Michelle Arceo and I'm from the Philippines originally. Then I moved here in Canada in 2010. So it's 12 years now since I've lived here as an immigrant. You know, I didn't know anybody. It's a real challenge for me to come here. I'm with my 3 or 4 underage daughters. So I went through a lot. You know, I have never been employed in my life. So it's my first time to look for a job here because back home I was a real estate broker, as we call it. They call it here realtor. So yeah, so that was a big challenge of just earning a minimum wage. So until I found this business that I've been praying for, and we'll share it to you one at a time until I worked hard in this business, right? So because I know I found a gold mine and I never even want to look for a job after I found this, because I know if I work hard on it, then I will be free financially and with my time, right? And I can be with my children more. So now my rank is -4, 6A 11-4. Not even sure anymore. There's so many numbers. The most important number is the one after the dash, because that's the one that gives you the big bonus. Right. So I'm grateful also with my team. I call them my winning team. Thank you for sharing that. So how do you more successful in short time? Thank you. Sorry? How did you more successful in such a short time? Well, as soon as I saw the business, I did not wait. I can't wait to start right away. So even if I was unemployed, I have only little money in the bank. And then I use my credit card. And then my skeptical husband, Coach Dan, is not interested in the business, and what's that you're getting into again, because he's trying to protect me, right? Because there's really so many scams on the internet. But I said, you did not watch the webinar, so I saw it for myself, and this is the one I'm looking for. So yeah, so he helped also with the machine. I got the trifecta because I wanted to move up right away. But it doesn't mean that if you only start one, you will not move up. I have so many also that only started one because that's the only one they can afford, but they work hard and now they're already on the top. So as long as you do it yourself. So I studied the training right away. I put all my waking hours, right? From the moment I wake up, I go to my computer right away, study the training, watch all the past masterminds, the replays even, because I wanted to learn more because I don't have any computer education. I don't know how to use computers. So my knowledge of computers, just sending emails, receiving emails, and social media, right? Because most of us are already on social media. So I said, well, I might as well take advantage of that.
So yeah, I advertise as soon as I can, follow the training. Our training is so much different from what you have now. We only have short little training compared to what you have now. So we only have Facebook. During that time. We didn't have YouTube, we didn't have Google or all the other social media. So I worked hard and I observed the successful ones, what they're doing. You know, I always stay plugged in the dream team to be inspired, right? Because they're already there. It means that it's also possible for us to reach that level, right? So I always stay like inspired and motivated by the success of others. And you always comment and congratulate other people, right? Because our time will come. Yes. And it came. So you said when you started this business, they do not have no other platform yet. You only use Facebook. That's right. Okay, I watch you. I watch all of the Wednesday mastermind, and then I watch 2 of your mastermind. You are really inspiration. Thank you. You're welcome. So how do you motivate your team to continue to the business? Well, my team grew so fast. So my chat, initially I just did it on the messenger. So I started my Facebook group so I can add everyone. And then my mentees can also add their downline. And that's the way I monitor everyone or at least guide them by posting some inspiration, reminding them about mastermind because some people always forget, you know, updating them about the latest changes in the business. So yeah, and I always do go lives before, especially when I get my payday. When I was new because I was so happy, right? I cannot contain not to share it. So I always go on the dream team and did my go lives before. So yeah, so I try to get in touch with them through that because I have a huge team now. It's over 8,000 now of my downline. Oh, wow. So Wow, I that's a cannot lot. just, yeah, so I cannot just, you know, do one-on-one on with everyone, right? So I just do it as a group. And then like when somebody's going on the webinar and then they know that I encourage them to share with the winning team. So everyone who likes to use the poster can use it. So that's how it started. Okay, so what is your topic at that day looks like? Now or Since you before? When? Now that I'm retired? oh, so now you are retired. Before. Yeah, it's people. Yeah, When you it's started, before. When I started. So yeah, when since I'm so excited about the business and I can't wait to get my own results. So like I said, when as soon as I wake up, you know, I don't even have my coffee yet. I check on the business. And sometimes I just play the mastermind while I'm in the kitchen. And if there's something interesting to me, I go back and replay it, that part that I'm interested in. So because I'm alone at home, Dan was working, my daughter is in school, so it's just me and our dog. So and it's winter. I started in winter, so it's quite depressing outside and I'm alone and it's cold. So I keep playing the mastermind so I feel like I'm not alone. I hear Mike and Darren in the background talking all the time, right? So I feel like I'm working with them or something and learn. So yeah, so when I advertise and there's somebody is interested, I try to reply right away. I'm always checking if there's any comments, or if there's any bad comments, ban and block, ban and delete right away. Don't even, you know, spend your energy, you know, because those people are, you know, they have nothing better to do. And then there's so many people anyway who will be interested. Yeah. So that's it. And all my waking hours. And when Dan got laid off, he got laid off like 3 months after I started the business. So he helped me as well. He's preparing meals because I'm so busy. I won't let go of my computer and my phone because I have so many inquiries.
right? So I try to reply right away so they won't get impatient and ask from others, right? Because that's a possibility, and we pay for our ads. So yeah, and then I follow successful people, like I said. Yeah, and I chat with my mentors, Sis Lilibet and Sis Gina. They are my uplines. Yeah. Yeah, I met with them on the event. Oh my god. Yeah, All we have right. video call too, and then with your grandkids. I mean, like your That's right. grandkids. ဟုတ်တာလေကျွန်တော်ပညာပေးရမယ်ညီမလေးအောက်ကဝင်လာတဲ့လူ Yeah. ဆိုရင်9ယောက်ပြည့်သွားလို့ရှိရင်ညီမလေးက Next time we will be able to go. Yeah, we wanna meet in person. We have a we really like inspire like so much energy that time. We really miss you. Next Yeah. time for sure. Mhm. I have another question. So now a lot of people we start maybe new business owner I think they do the same thing where we do but they're not result right away. So how like how you want to have like give us any tip, how like any suggestion. For new business owners? New business owner, yeah, who like they don't see result right away and then feel down, and Yeah, because because this yeah, it is true. And then you are like, you are very successful in very short amount of time. And then if you can do it, right, we all can do it. But like, like how we Mm. can, maybe if you can give us like the tip or anything, whatever. Yeah. So when I joined the Dream Team, I think they're running for more than a year, and so many are already successful, but I'm not sure how long it took them. But I also wanted my business to work fast because I quit my job already. So for me, I put everything, all my efforts, more than maybe 1,000% of what I did before as a realtor. Because I said, I need to make this work. There's no other choice for me, because I don't want to look for a job anymore. I don't want to be employed. I don't want to have a boss anymore. So there's so many sacrifices because sometimes people only see the success, but they don't see what's behind. Like sometimes I eat breakfast like already at 1 p.m., because I'm so busy. And I miss a lot of birthdays or whatever occasions. I don't go shopping or watching movies in the theater, all those things, right? All my recreational time, I just let go for the meantime and I focus on my business until I got some results. And it's continuous. I really worked hard for the first 2 years of my business. So I think I only relax when I hit dash 4. And results are different. Okay, so important thing, don't compare yourself to others. Do what you can, your best, right? Because if you're just, you're just spending 1 hour and you're not even doing your best, even 1 hour is good as long as you're posting, right? Checking on your training, reaching out to your upline or mentors, or even to your other people who's not even in your team, just reach out. It's important. Don't do this alone. You have to have somebody to chat with about the business who will uplift you and not will say, oh, it's not working. Both of you are getting depressed because you reach out to somebody. Oh, yeah, it's not working. Let's not do it anymore. So no, never give up. Right? Because if you see my downline who's so successful now, Mildred de Los Santos, she Oh, also she's your started downline. direct. So when she joined, she also don't have computer knowledge. She was working 3 jobs and studying at the same time to be a nurse. And then she's like, she worked hard because also we don't have experience, right? So she's even messaging me, how do I copy paste this? So see, it's all just struggle in the beginning because you wanted to learn, right? And then she's also following me and my advice. And, eventually she got her own result. In the beginning, she's not advertising, she's just doing warm market. And then so if you want to grow bigger and you want to reach more, right?
our market works, she's getting some results, but if you really want to go expand and grow faster, then advertising works, right? Because yes, you are spending in the beginning, nothing is coming back, but that is a business expense. It's your capital, right? You have to spend capital in order to get income because this is a business, and then you can file it anyway, right? For your tax. That's what I noticed too. When I joined, so I joined the business 2020, and then the first time I saw it's you the most, right? And then you're like my idol, so I watch you all the time, and then like everything. I watch all the mastermind and Rawang also, but right now Mildred is very like she hit very high, and then when I look back, one thing I look is I go if someone posts a success like big payday, I check what when they joined the dream team. I always like kind of it's me, right? Okay, I just do myself. Maybe after 1 year I'll be there. After 2 years I'll be there. That's the thing that I told. So that's what I told myself. So now when I look at Mildred, she joined like I think 2019. It was after and then before even before like she joined before me. I didn't notice that time. Now she's like that. So I'm like, oh, this is how the progress, how the progress goes. It's like big learning. It's a big learning, but I think many people miss that. They don't want like they just want to be dumb and be there. No, that doesn't work. Yeah, it doesn't work that way. Like in 2019, she didn't really move, right? You never noticed I never know. and she worked hard, and also she's putting a lot of hours in her business. So it's good that our family is supportive because we're always stuck to our phone and our laptop. Yes, we want to have more time with our family, but in the beginning of our business, right, I need to focus so they understand. And now, look, we have more time with them, right? So it's good they understand. Yeah. So before we go to like people question, I wanna ask one more. So we see a lot of your success. Can you please share like you paid off a lot and then you hit that milestone? Like how like what is your benefit you get and how you feel when you hit those milestone, everything you sacrifice for it. Now you are in that your dream life, I would say. So can you please share like what we don't we Oh had my read God. from the story. I don't know how many times I cried in this business, like before. Since I hit 5A, I've been crying already, and 6A, and then every time we hit a milestone, I cry with Sis Lily. She cries a lot. But I cry too because of happiness, and then sometimes I want to go live, but I cannot talk because my tears, especially when I hit -3, 682-3. I was in Winnipeg that time to meet with my business owners. And like overnight, I was crying. I can't stop. And Dan is also crying. He doesn't want to show you that he did his go live to congratulate me in the dream team. So, and then at the same time that I hit my -3, that's the time that our house got approved. This lag home. So many blessings during that year. Yeah, and I can't believe it. Like who knew we will have this kind of home, right? It's only in the magazine and in vacation homes, right? So, and before I was just watching Chris and Karen on the webinar. So what? This couple is a log home, right? But who knew it also came to us. So be happy for other people's success while you are working on your own. Because you know that others was able to achieve it, then it can happen to you as well. As long as you keep going, never give up, you ignore the negativity and stuff. Yeah, so there's a lot of crying. Tears of joy. Okay, I give back to Mary and then she can open. Good. Okay, so now I have a question. Michelle, really inspire you. I am really inspired. When I first come in, and I'm like really like you're the very hero for me, and it's made me push myself. So I'm really thankful to meet you today. So and then the thing, right now, how much do you get in the month? So that we can, and I just want my team to motivate. How much like you already have? How many dash? Income? Yeah, incomes in a month. So like
So now, since I hit my, oh no, not even, I wasn't even -3 yet when I hit the 6-figure income. It was in, because I have so much business coming, so I hit it in my 7th month, I think, 6 figures. And then that's because I have lots of personal sales. And then when I hit my -3, I have so many bonuses. When you hit -3, it's not only the 5,000 that you're gonna get. It's crazy. So many, like you get 20, 30, 40, 50,000 extra bonus depending on the production of your whole team. So let's just say that we're still in the 6-figure mark. So like in a year, we're 7 figures. Right? So who knew, right? I only wanted 5 to 10,000 a month. And then it keeps coming. Darren keeps on showing me his check in private. What? So yeah, you're gonna get this. So don't you be surprised when you start getting this amount. And it's true. Like every time we go to the Vancouver meeting, 6A meeting, he will show me his check. You're gonna get this next, he said. So it's true. It's crazy how much money you're gonna earn from here as long as you keep going. So much in store. So when you thank you so much that really like we can make it 7 figures a year. So excited. Yes. That is millionaire, billionaire. We can become. Oh my God. Crazy. Like Oh, Mildred is also hitting 6-figure now. She's not even a -3 yet. Oh yeah, it Right? is. If you possible. see her income post in like the winning team, I mean in the dream team, she's like earning 100,000 a month already. That's More why like goal to hit in the dash. mastermind we always hear that we are doing the $1 million business that we have in our hands. We Hey, can do our yeah. best. We can make $1 million in months. Exactly. And you put capital and then you also ask for advice about your ads. You know, if you're not getting results, then there must be something there that you need to change, right? Don't keep on spending on an ad that's not getting leads. So like me, I have ads too that didn't work, then I stop it, then I spend more on something that works. Everything So with a challenge. so when you started with the ads right away, or you get winning ads, or how many after you get a fast buyer? So mine, my ad before it's just a picture ad. Just a picture on Facebook and then my story that I wrote and then I keep on editing and editing until I'm happy with my writing. And then I even asked my sister, I emailed it to my sister, say, can you check if I have like some errors? You know, it's good to have other eyes look at it, right? Because I keep on looking already, maybe I missed something. So, and then they saw a couple of mistakes in the grammar or whatever. So yeah, that was my winning ad. My first ad was my winning. So I just split that into different sections. Mostly I just advertised in Canada in the beginning because I thought this was it and some of the US parts. And then later on, my team keeps on bringing people from all around the world. Right? So I also started advertising in other parts of the world. So now Experimenting, right? uh, now you didn't do any advertising anymore since you hit a streak or stay That's here. for my ad was on and off, but I don't stop ever posting on my page, even if I don't have ads, because we have followers, remember that, right? So they don't know what's going on in your business, whether you're advertising or not. For them, they are following you, what you're doing. So you have to be consistently posting. And then my final ad died in my dash when I hit dash 4 during that month in June 2020, I believe. Yeah, that's when I hit it. So I stopped already. Okay, I said I'm gonna rest now. That is great. Without ads, now it's no more expense, only like incomes. Yeah. Well, our expense Totally. now is more like you can claim it for tax write-off, most of it, right? Even if Mhm. you're having dinner, you're traveling, because don't forget that we are advertising. Our accountant said you can claim that.
We went to Mexico to film whatever content on our page, right? Mhm. And if you are not posting it for So, ads, so I said that's how we promote our business. So our accountant said, so, "Oh, yeah, hotel." vacation, everything we can claim as a, Yeah, especially now we yeah. have cruises, right? Yeah, Yeah, nice. so that's a good vehicle for us. That is great. Thank you so much for sharing. So inspired. The other thing, what I forget. Yeah, other people, anybody who Okay, I have question. This is from me. So I am running a lead generation ad right now, and I got so many leads, but I don't got no buyer. So Legion, where are you advertising? My country for now, like my coach, she said that to get the social proof that I advertise my country first, and then I mean like I got like 50 to like 40 to 60 leads a day, but Yeah. I don't got no buyer. How long have you advertised for as a lead? I Lead, mean right okay. now like day 6. Okay, so just leave it like that, because what we notice, lead generation, because it's so easy for people just to just hit submit, right? You just Right, hit right. submit without thinking about anything. So it's not as a quality lead as conversion, because conversion people enter their name and their email address, so they are more interested than people who just click submit, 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 and then you get their name and email address. So that's what we noticed too when we did lead generation. So finish your 2 weeks if that's what the training site said, and then go to your conversion ad after that. Then that will give you more quality leads. Okay. Okay, thank you. Okay, so right now, does anyone else have any question? Yeah, I have a question. Okay, go ahead. Okay. Hello, Michelle. Thank you for giving us your time. Nice to meet you. And I have a question. My question is I ran this ad about like 3 weeks now. It's a conversion ad, and I have people reaching out to me, those who are interested, and they keep asking what the business is, and like they want to know more info, and then I gave them, and I keep like answering their question. But then when I talk about the 149 to pay, they just said they have no enough money, things like that, most of them. So should I consider changing my ads, like the targeting, the interest, or should I like keep running a little bit more? What's How your long? suggestion? How It's long? been like 3 weeks now. Oh, well, it's your decision. If you, for me, if I have an ad running, especially now, is it Facebook, right? Yeah, it's Facebook. Yeah. Be too sensitive now when you're changing things. If you Mm-hmm. want to run a second ad, then just keep what you have now, since it's been approved and it's Mm-hmm. getting leads, right? And then if the other one is working better and it got approved already and you're getting leads on the new one, if you want to stop this one, then that's the time. So for me, don't touch any approved ad already, Mm-hmm. because you have the risk of it getting disapproved, right? And it's so Okay. hard to make a new one, sometimes get it approved again. So for me, I always just post a new one and observe, right? Okay. Mhm. Thank And you. sometimes, as much as possible, don't mention the how much, because they have not seen the webinar, right? Mm-hmm. Sometimes they say, I don't have money, but then when they actually see the webinar, then they will come up with the money. Yeah, sometimes Okay. they don't have that, even if they do, right? Because they don't know yet what's all about. So our responsibility is to bring them to watch the webinar. So me, I try to avoid first to mention any whatever payment. So you will find out, it will be explained there. Anyway, it's free to watch. Yeah, I mentioned them the webinar first, but Mhm. then some they register, some they don't, and then they don't like reach out to me anymore, things like that. But some when they asked about the
after they watch the webinar, when I talk about the 149, that's when they say they have, most of them, they have no enough money for that. So, I think it's normal, you know. okay. Not everyone will register, and not everyone who register will watch. That's just normal. Okay. It happened to me many times. So if our job is to keep on getting more and more leads. Okay. Thank you. Yes, I do have a question too. Okay. Hi, Michelle. My name is Kainu. I just started this business is only a month, over a month. So like I wanna ask about you for like a for ad, like a running ad. Like, what do you like recommend it? Like a message ad or like video ad or you know. I don't know, like I just started the advertising, so I don't know which one I should start first, like a message ad or like a video ad, which one is more effective to people. Well, like I said, it's more about experimenting, right? You can do both. You can do one that's a picture ad with message, and you can do one with a video or even slideshow if you're not comfortable making a video yet. So both works. Like I Both is- said, mine was just a picture. But times are changing now. So many people are doing videos, right? So we have to like be updated and keep up. And like, I mean, after a year, I think that's when the time we did the video ad when we were in Mexico, we filmed I'm not comfortable. Like, I don't really like seeing my face because I'm too shy. This business is, it helps us develop, right? I mean, I don't want to do go lives, but sis Gina and sis Lilibet keep on telling me, you have to do it. So I did the challenge. Okay, I'll try, but I'm so nervous. But that's how we grow, right? You Yeah. get out of your comfort zone. So if you want to try it in the dream team first, and if you're not comfortable, so we have to let ourselves grow. Yes. I have another question. It's like like when you like I'm from other country too. I came to United States not too long, like 2011. So my English is not that good. So Mhm. like I do have some friends like from this country, like American people. So when I introduced this business, like they asked me, okay, like what do you have to do? I was like, oh, okay, this business is like an advertising, So they keep asking me that, okay, like they ask me like a lot of question about it. I don't really know the how to answer is good for them to by the person, because I do know that it's like like in the training side they have a message that is like you can reply to them, but in a person, but I don't know really introduce to about this business, So like I want to know about that too. Like, how do you introduce to by person that if you know someone that like from Your warm market. So they call it warm market. For me, I tried it. Like people, like I got so excited when I found the business, and then I shared it, messaged my friends on Facebook who I'm comfortable messaging. Not everyone, of course, right? Hey, I said you better look at this, blah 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 blah, and this is good if you're looking for extra income. And I shared the webinar and the website. Some people watched it, some didn't, some did not reply to me. That's normal, even if you're friends. Right? They call it scene mode. They just look at your message without any reaction or not replying. So you have to develop a thick skin in this business. Don't get like so depressed right away that nobody's replying to you, because you will get it. That's normal. So I don't talk as much. I try not to, because the more you talk, the more mistakes, and the more they keep on asking. Paano more. It's like you tell them that you'll learn more because it's a visual presentation and they can explain it better. You can see in the video, so
It's Mhm. easier for you to understand what the business is all about. Anyway, it's free. So I always emphasize that it's free to watch, right? So you can watch it at your convenient time. So yeah. So even if it's my relatives asking me, finally they got interested and my friends asking me what it's all about. I never mentioned that it's energy, kangen, or whatever. So we help people start their own online business. No computer skills needed, no selling. So if you're interested, just give it your 90 minutes. So that's, Oh. yeah, because if you keep answering, then they'll never stop asking you. Right? Yeah, they kept asking me like a lot of question and question. I don't know what to say. And then you're gonna make a mistake too sometimes because you keep on answering. So might as well tell them you don't want to make a mistake in explaining. Just watch it because the professionals will explain it, and then there are real people who will share their story how they made it work, right? Yeah, okay. So like when you like most of your like business partner from like or from the ad you running that you got. Mhm. Most of them are from ads. Like the people I message, most of them did not join, even if they watched the webinar. And then later on, when my business, I'm getting results, and then there some are joining without messaging me. So Oh, yeah, so you have to be proud of your business. You have to be positive in your post. You have to be always excited in your post. No negativity and drama all in right. your post, right? Because Yeah, nobody likes drama. So they gravitate towards positivity, right? yeah. So like when you run the ad, you usually do like a long message ad or like a short message ad. Which one is the more effective? Like when you We tried both. If it was just a picture, then I have a longer message. Then when we did the video, we talked a little bit about the business, then it's a shorter message. But I see some who even they have video, they have a long, like I said, the experiment. And even Mildred is not, she's always saying she's not good in English. That's why she's talking in her Tagalog language. But look at her, right? So it's not a problem that you don't speak in English. And I think Nada Ward also keeps on speaking her language, right? yeah. So yeah. So you attract people like from your same language. So Yeah. you can do that if you want to. Me, Yeah. I do a mix of both. Yeah, I do want to be mixed both. That's why I try to be both way, you know. I'm trying. Friends too in the North America, right? All over the world who speak English. So we want to attract both. Yes, ma'am. Yes, ma'am. All right. Thank you so much, Michelle. You're welcome. Any other Michelle, question? Okay. do you Go ahead. start with one market or do you start right away the advertising, pay advertising? I follow the steps. So while I was waiting for me to advertise, right? Because there's some parts of the training that you're not allowed yet. So that's when I did my warm market and messaging my friends who ignored me. Well, a couple of them watched it, but they didn't really join. So I said, that's okay. Anyway, I'm gonna advertise soon. So I worked on my ads, and that's what I got most from my business partners came mostly from my ads. Yeah. And then they Uh, can identify with me. So you don't have to have like any material possession to have a successful business. 'Cause I started with nothing, right? So some people think that I started right away with the house, the car, or whatever. No, they join because of your why. So you have to say your why. Why are you doing this? You want to spend more time with family. You want to retire early, right? You're tired of working and then you have very little vacation time. So people can identify with that. So that's where they join because they want the same, right? Okay, any more? do you get eagles right away or you're the only eagle? When do you start getting your first eagles? Well, I got business partners right away, but they weren't eagles yet.
at that time, right? So I was my own eagle until about 6A2, I think. That's when they hit their 3A, 4A. So yeah, I was on my own eagle because that's the thing. I gave myself like a deadline for my goals. Like when do I want to hit this? When I want to hit this? So I work hard to achieve that. Although it happened faster because I think at least I want to hit 6A this year. I said, and then I'm getting lots of buyers. Okay, I'm gonna adjust it. It's happening faster. So yeah. And also study the business. It's important for you to study the business, not just the advertising, but how to level up, how to get to whatever rank, right? How to get to 3A, 4A. Watch the training site, ask your coach. For me, those ones who are really successful is the one who keep reaching out to me and asking about the Enagic, how to rank up, because sometimes their mentor doesn't know very well. So even if they're not my direct, I explain to them because I like this Eden Olave is not my direct. Like she has 3 mentors above her, but she keeps on messaging me. I don't mind because she's my team and I know she's interested and I see she's posting, she's doing her job. So yeah, I guide her too. That's how I help my team. So ask, reach out, right? But also you have to do your part. You study the business too, right? Not just always asking all the time. Yeah, that is great. For me, like I'm 6A2 now, running for Dust 2. So that's why like how do you manage build up your teams, you know? Like some people like after 2 or 3 months they're excited and they just like slow down or like and then do you give them mentorship to like if you have a buyers you can share to them or like how do you motivate to grow up who are like sleeping? I know. I mean, giving out buyers, that's a personal choice, right? Where you are at in your business. So, I mean, if they're really interested to earn and have freedom, then they have to be self-motivated first. Because no matter how much we motivate our downline, if they themselves they're not motivated, then nothing's gonna happen. No matter how much you push, right? It's up to them. So I also have lots. So not all of my downline is continuously working on the business. There's also some who dropped out. Unfortunately, some are already 6A and they just stop. And I don't get that, right? You're already there. You just need to keep on going. So you have to always remind them maybe about their why they joined in the first place, right? And that will keep you going if you're always reminded about your why. So, May I yeah. ask you a quick question, please? I'm Yeah, sorry. yeah, ask. So, do you say that you have a team? I have a team? Yeah, do you say that? Team. I Like, call so, it like, a meeting team. like, they work for you or like what? Oh no, it's my downline, right? My Oh, your buyer. downline. Yeah, my buyers become distributors and then they advertise, they get their own. So it becomes like it's multiplying. Keeps on Oh, okay. multiplying. Okay, thank you. You Okay, call I just them have a quick question. I thought you had like a members like team, you know what I mean? Like some people, they're like, you know, a few people's in a team and work together. Oh, well, I consider all my downline, they're my team. Okay, thank you. You're welcome. Okay, before anybody actually let me jump one more. So is there like a book or audio that you follow, you know, for yourself, you know, to Mhm. Well, I listen to a lot of motivational videos. So like when I was doing my training, I like go to YouTube and play some motivational videos and then I just hear it like Tony Robbins, right? I just keep on talking there while I'm doing my ads because I'm alone and it helps somehow, right? It helps. Is there any specific book? Like I know we have the Magic and then Morning Miracle or whatever. Well, my specific book, not really. Like, I mean, anything that even on the internet, if I see some quotes and it really like relates to me, then I like, this is one of my quotes that I like.
So, and I keep that in mind. And sometimes I post it, right? Because it's very inspirational and motivational. So in our pages, they say don't post it, but it works. Like even once a week, you can post inspirational or motivational post there. And it's also reminding you, it's not just for others. Yeah. And like I always say, it's always eyes on the prize, right? And you're feeling low and depressed. What's in store for you? You have to hit that gold pot, right? And just keep on going because it's there, it's there, right? Many of That's us true. already hit that. And even Rawan, right? She had difficulty in her English language, she always say, and she's high school graduate too, right? So you cannot just make up excuses that you're not this, you're not that, and no, it's really you can make it work, and people will, be attracted to you because you are positive, you are excited and proud of what you're doing. Okay. Thank you so much. Yeah. We have to pick up our daughter. Yeah. Let's take a picture before. Yeah, we take. First question. Yes. Let's take a picture, everyone. All right. Yeah, picture time, everyone. Who's our camera? Mary, not Mary. Okay, abak kung tayo nong Oh, dyan pa ko mo to ni okay, sorry okay. I can take That's it. all right. Okay, I can thank you. take it. Everyone take a picture. There's 2 pages. Hey, let's open the videos. Let's take a photo with our coach, successful coach Michelle. Ready? 1, 2, 3. Another page. Thank you so much, Michelle. Thank you so much for your time. I know we took it. Manta mo. Thank you. Nice Thank you. Thanks for inviting me. Thank you. Thank you so Bless much for your everyone. time. God bless. Thank Yeah, you. God bless. God bless. Milestone. Hit your next milestone soon. Yes, thank you. God bless you all. Bye bye. Bye. Thank you. Okay. Okay, very good. Hi. Let me ask me a lot of questions. ခုပြောမယ်နော်ကျမတို့တိတ်ပြီးနားမလဲဘူးမေးလည်းမမေးရဲဘူးနောက်တစ်ခါတော့ပမာလိုမျိုးအချင်းချုပ်လေးရှင်းပြပေးလို့ရမလားနော် Okay, ba. So, okay. Thank you, ba. Ama kele shi tu list la mati ko na. Kila shi ti la ma. Along thank you ba no. Okay, so Coach Elizabeth ရင်တွားချင်လား Okay လေ yeah ကျမကလေးအိတ်တော့ဆိုတော့လွတ်လွတ်လပ်ဖြစ်တော့ကြာပြောတတ်တော့ကြာကလေးပြန်လို့လိုက် interactive ဖြစ်မှာဆိုလို့ okay ဒါဆိုရင်ကျမရဲ့learning တလောက်ပေါ့နော်ဆိုတော့သူကတကယ်ကိုစလုပ်တော့ကအရန်ကိုဘယ်လိုပြောမလဲသူ very scratch ဖြစ်တယ်သူတို့စလုပ်လို့ဒါသူက very သူစလုပ်တော့လူအလောက်မများသေးဘူးเนาะတုတ်တဲ့သူလည်းမများသေးဘူးဆိုတော့သူမှလည်းအခက်အခဲအများကြီးရှိပြီးတော့ခုတော့မှတော့ညီမတန်းဝဲမှာခုမှလုပ်တာကျွန်တော်စလုပ်ခဲ့တဲ့သူဆိုအရန် question များတာသူက scam လို့ပြောတဲ့သူပါဆိုသူလည်းအများကြီးခံရမယ်ဒါပေမဲ့ she keep on doing ပေါ့လေသိရမလား doing ဖြစ်တဲ့မှာအခုဆိုရင်လုံးဝအခုဆိုရင်သူ့ရဲ့ income ကြောင့်ပေးတဲ့ခါမှာတလားတောင်မှ6 figure ရတယ်ပေါ့နော်6 figure သိန်းနဲ့ချီရတယ်သူရဲ့ဝင်ငွေရပေါ့တလားတစ်နှစ်ကိုဒါ million တော်ရရဆိုတာ million owner business owner တယောက်ဖြစ်လာတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တည့်ရတိုင်းပဲသူဆိုရင်2021 top 5ပေါ့နော် Canada top 5 business owner ဒါပြောချင်ဒီစီးပွားလုပ်တဲ့သူပဲမဟုတ်ဘူးเนาะတကဘာလုံးမှာလုပ်တဲ့သူတွေ income များတဲ့ထက်မှာသူ top 5ပါလာတယ် news ဒါသတင်းစာရေးထက်မှာတော့ပါလာတယ်သူစီးပွားရေး channel ထက်မှာပေါ့နော်ဒီတဲမှာတော့ announce ခံရတယ်ဆိုတော့ဒါလုံးဝကျွန်တော်စီးပွားရေးရိုးတန်စီးပွားရေးမဟုတ်ဘူးအရန်ကောင်းတယ်ဆိုတော့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့တကဘာလုံးမှာဆို top 10မြတ်သူပါလာတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကျွန်တော်တကယ်စူးစမ်းတဲ့သူတွေတော့ဒါအတွေ့ပြသွားတာဖြစ်တယ်တကယ်လို့တဲ့သူကဒါဟိုဘယ်လိုပြောမလဲတယောက်မှာဒီစီးပွားရေးကတယောက်အောင်မြင်ပြီးတော့နောက်တစ်ယောက်မအောင်မြင်လို့မရတဲ့ဟာမဟုတ်ဘူးသူတို့6 industry ပေးထားတဲ့ plan ကလူတွေအားလုံးအတွက်ဖြစ်တယ်တွားတဲ့သူတွေတော့ကတနေ့ရောက်မဲ့ဟာဖြစ်တယ်ခုမရသေးဘူးဆိုတော့နောက်ရမဲ့ဟာဖြစ်တယ်တော့2နှစ်3နှစ်စူးစမ်းပြီးရတဲ့သူ dream team မှာအများကြီးရှိတယ်ဒါပေမဲ့
send it out to that it's worth it. Yeah, company madam send it all 9000ရောက်တယ်မလို့အခုဆိုသူပြောတာ9000ပဲမဟုတ်သေးဘူးသူရဲ့ team နဲ့ active ဖြစ်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်သူပုံမှန်ဒါတောင်းတဲ့ချီဆိုတာ bonus ကြီးပဲ4000 5000ပုံမှန်ဝင်တယ်လို့ပြောတယ်ပေါ့နော်ဒါ bonus ကြီးပဲသူပြောအခုဆိုကြော်ညာလည်းမရမ်းတော့ဘူး ad လည်းမလုပ်တော့ဘူးဒါဆိုရင် business expense မှာတုံးလဲလို့ကျွန်တော်ပြောတဲ့အခါမှာခရီးသွားတယ်ရှောက်သွားတယ်အဲ့ဒါ business expense ဖြစ်သွားတယ်အခါကျတော့တစ်ချက်ကိုလည်းအများကြီးတက်တယ်ကျွန်တော်ပြောတယ်ကခရီးသွားရင်းနဲ့ကျွန်တော်အခုဆိုရင်ခရီးသွားချက်ကိုလည်းကိုပေးရတယ်အခုဆိုရင် increase ပါလာတဲ့အခါကျတော့အများကြီးတက်တာဘူးလည်းဖြစ်လာသလိုကျွန်တော်တို့ဒါဟိုနော်နောက်ပိုင်းအတွက်အများကြီးကျွန်တော်အခုချိန်မှာ struggle ဖြစ်နေကြတယ်ဟုတ်တယ်သူလည်းစလို့တော့သူ apartment မှာနေလာတာနော်သူလည်းသူစလို့တော့သူရဲ့ကျွန်မသူ့ရဲ့ story တခု master ကျွန်မဖတ်ပူတယ်သူစလို့တော့အဲ့ laptop တစ်လုံးနဲ့အဆုပ်သူပြော laptop အဲ့တစ်လုံးကသူမသုံးတာတော်ကြာပြီဟိုအရန်ဟောင်းနေတဲ့ဟာကိုသူစလို့တော့အဲ့ဟာနဲ့သူစလို့ခဲ့တယ်သူရဲ့ apartment မှာone bedroom လား two bedroom တသေးလေးပဲအဲ့မှာသူဟို coach အဆုပ်နဲ့သိရမလားတပုံရထားတာတွေ့ရသူရဲ့ fast start တယ်ပေါ့နော်စီးပွားရေးတော့အဲ့လိုပဲသူ struggle လုပ်ပြီးတော့မှ run လာတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီအရင်တောင်မှသူ့အမျိုးသားအလောင်းမလို့သူကလည်းသူပို့ပြီးလှုပ်လာတယ်သူ real estate ပါကုန်လေးလာဘူးတယ်ဆိုတော့ဒါပေမဲ့အဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီစီးပွားရေးတွေ့တဲ့ခါမှာတုန်းကသူကျွန်တော်ပြောအလုပ်ထွက်ပြီးတော့မှလုပ်ပြီးတဲ့ခါမှာလည်း design မဲ့ဒါကိုပဲသူလုပ်တော့တယ်ပေါ့နော်သူလုပ်တော့တယ်ပြီးတော့အလုပ်ပြန်မသွားချင်တော့ဘူးဒုတိယတစ်ခုကဆိုတော့ဒီဟာကိုပဲ focus ဆိုင်တဲ့ခါကျတော့သူရဲ့ focus ကအဲ့ဒါတော့ဒီမှာရန်တဘောကြတချို့လူတွေကအခုအစ်တွင်အစ်ပြန်ပြောင်းချင်တယ်တက်မလားဟိုပုတ်တင်ယူကိုပြောင်းချင်တယ်ဆိုဘယ်တော့မှမအောင်မြင်ဘူးပေါ့နော်ဟိုအတွေ့တဲ့ဟာဆက်အဲ့မှာအဲ့ဆိုရင် focus ကဟိုငါနှစ်ခုသုံးခု multiple လုပ်နိုင်တယ်ဆိုပေမဲ့လည်း focus တစ်ခုကတစ်ခုလောက်တာနဲ့နှစ်ခုလောက်တာ focus အရန်กว่าတယ်အဲ့မှာဟိုမရောက်ဒီမြောက်ဖြစ်သွားပြီးတော့တော်တော်များတာဒီမှာလည်းအများကြီးချင်းပြီးသွားပြီ come on continue do it ဒီမှာလုပ်ပြီးသားသူတွေလည်းဒါလက်ပြကျွန်တော်ဆိုလာလက်ပြပြသွားတာဖြစ်ကျွန်တော်ဆိုအဲ့ဒါကြောင့်မို့တခြားဟာတွေဆိုဘယ်လောက်ကောင်းကောင်းဘယ်လိုပြောကျွန်တော်လေ့လာကြည့်လိုက်တယ်ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲကျွန်မအလုပ်ပြန်မသွားချင်ဘူးအဓိကကျွန်မလည်းဒီဟာပဲ focus ကကျွန်မရဲ့ stone ကဒါပဲကျွန်မအခုကလေးနှစ်ယောက်ဖြစ်နေပြီအဲ့ကလေးနှစ်ယောက်အလုပ်ပြန်သွားမယ်ဆိုရင် I don't want to go back anymore ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်မဒီဟာကို push အမြဲတမ်းအခုကိုပြင်းလာပြီဆိုရင် okay ငါအလုပ်ပြန်မသွားချင်ဘူးအဲ့တော့ငါဒီဟာကို focus လုပ်ရမယ်ဆိုရဲစိတ်တဲ့အဲ့ဒီစိတ်တဲ့ကြောင့်လည်းသူ့ကိုအောင်မြင်မှုပေးသွားတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော် okay အလုပ်ပြန်မသွားချင်တော့ဒီက income ပုံမှန်ရအောင်လုပ်မယ်ဆိုသူစူးစမ်းတဲ့ခါမှာသူပြောရဲပုံမှန်ကြော်ညာတွေ run တယ်သူ6 dash 3မရောက်တဲ့အထိပေါ့နော်ရောက်တဲ့6 dash 4ရောက်မှပဲသူ့ရဲ့ကြော်ညာတွေသူဖြုတ်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ page တွေကိုပုံမှန်သူ active လုပ်ဆိုညာ run ထားဖြစ်တဲ့ page မှာ follow ရ maybe တောင်းတဲ့ချီရှိနေတဲ့ခါကျတော့အဲ့ follower တွေကသူပုံမှန် post ချက်ပဲနောက်ပိုင်းမှာbuyers တွေတဖြည်းဖြည်းနဲ့ဖြစ်လာတယ်ခါကျကျွန်တော်တို့ ads ကလည်းပုံမှန်လေးတော့မသွားပါဘူးကျွန်တော်တို့ ads တစ်ခါကျရင် restrict ဖြစ်လာတယ်တစ်ခါကျရင် disable ဖြစ်လိုက်ပေါ့နော်နားတဲ့ချိန်လည်းရှိတယ်ကျွန်တော် ads ကပုံမှန်မသွားဘူးဒါပေမဲ့အဲ့ပုံမှန်မသွားတဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်မလုပ်လဲဆိုတော့ကျွန်မရဲ့ page ကိုကျွန်မ active လုပ်တယ်ကျွန်မရဲ့ page မှာကျွန်မပုံမှန် post တယ်ဆိုတော့ခါမှာအဲ့ကျွန်မကြော်ညာ random က follow လုပ်ထားတဲ့သူတွေက buyers ဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော် like 3လ4လလောက် follow ထားတဲ့သူက buyers ဖြစ်လာတယ်အဲ့လိုနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ page ကအများ active ဖြစ်သွားတယ်နော်ဆိုပုံမှန်လေး active ရှိတဲ့ ads တစ်ရှိရဆိုတော့ဒါအကောင်းဆုံးကျွန်မဆိုရင်2021တို့ကနောက်တရဆုံးကဘာလဲလို့ပြောရင်ကြော်ညာအများကြီးမ run ခဲ့ပြီလို့အဲ့ဒါနောက်တရဆုံးကျွန်မအဲ့ဒါခေါင်းကလည်း disable ဖြစ်လိုက်ပြီးတော့ကြော်ညာမှာကျွန်မအများကြီး invest မလုပ်ပဲနဲ့ကြော်ညာကို focus မလုပ်လိုက်တဲ့ခါမှာကျွန်မဒီနှစ်မှာနည်းနည်းလေး gap ဖြစ်သွားတယ်ကျွန်မနားချင်တဲ့ချိန်ကျတော့ကလေးမွေးချင်တဲ့ချိန်တကယ်မှပြီးခဲ့နှစ်ကကျွန်မreinvest ပြန်လုပ်ခဲ့တယ်ကြော်ညာပိုင်းအများကြီး focus လုပ်ခဲ့ရဆိုရင်အောင်မြင်တော့လေပြီးခဲ့တဲ့ကအရင်အောင်မြင်တယ်အောင်မြင်တဲ့အတိုင်းအများကြီးလည်းရ BC ဖြစ်တဲ့ခါမှာကြော်ညာပုံမလှည့်ဖြစ်ဘူးနော်မလှည့်ဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ဒီအခုဒီနှစ်မှာကျွန်တော်နည်းနည်းလေး gap ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့ခါမှာဒီကပြီးခဲ့တဲ့နှစ်က continuous ကျွန်မရဲ့ motivation ဆက်သွားနေတယ်ဆိုရင်ဒီနှစ်ဆိုရင် AC ဘုံကနေပေါ့နော်2ဆ3ဆတော့ပြန်ရမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုပြောချင်တယ်ဆိုတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်ပုံမှန်အဲ့ဒီ ad run လည်းကောင်းဆက်ပြီး ad run တဲ့ခါမှာလည်းဖြစ်ပါလေးစေဆိုပြီးတော့မှာပေါ့နော်ဟိုဘောတော့ပြောရမယ်ပေါ့တမ်မလုပ်ပဲနဲ့ကျွန်တော် serious ထားပြီးတော့မှာဘာလို့ပတ်စံပေးပြီး run မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကဆိုတော့ photo ဆိုတဲ့ photo ဘာတကယ်လို့ကို video နဲ့ same video ကအကောင်းဆုံးအခုကြာပြီးတော့အကုန်လုံးရှင်းပြလိုက်တဲ့ခါအဆင်ပြေတယ်မနေ့ကလည်း post பண்ணிအများကြီးပြောသွားတယ်ဆိုတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့video photo ကြတော့ photo လည်းကောင်းတယ်တစ်ခါကျရင် it's like video run ကြည့်ပါတစ်ခါကျရင်အတစ်ကိုလူတစ်ဖြစ်တဲ့ခါကျတော့စကားပြောမရှိတဲ့ခါကျတော့မရှိတဲ့ခါကျတော့ okay ဒါဆိုရင်က photo စမ်းကြည့်လိုက်မယ်စကားပြောရတဲ့ဆိုင် photo လေးကြည့်ပြီးတော့စာလုံးနဲ့ကိုယ်ရေးနိုင်တယ်ဆိုရင်တော့ photo run နေဆိုရင်တော့ကျွန်မကအများကြီးစာအုပ်အများကြီးရေးတယ်အများကြီးဆိုတော့ information အကုန်လုံးအဲ့ပါအဲ့စာပေါ့နော် contents မှာအကုန်လုံးရေးပလိုက်တယ်ရေးလိုက်တဲ့ခါကျတော့ photo နဲ့ကျွန်မဆိုရင်ပထမတော့က video နဲ့ကျွန်မလည်း winning ads buyers မရဘူးတိတ်မရဘူးတိတ်ပြီးဟိုမကောင်းဘူးလို့မြင်တယ်အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်မ photo ပိုင်းအောင်ပြောင်းလိုက်တဲ့ခါကျတော့ကျွန်မ ads အဲ့ photo ကနေပြီး ads winning အများကြီးတော့မဟုတ်ပြင်မဲ့
bias စီရတယ်ဆိုတော့တစ်ခါကျရင် changes တွေလုပ်ကြည့်ဒါမှမဟုတ်လဲyellow videos လုပ်တာမှမဟုတ်လဲအဲ့လိုပဲ slide show လေးလုပ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုပြီးမှ group video အခုဆို post team ဆိုရင်လုပ်တဲ့ဟာဆိုရင် group video တွေပေါ့နော် ads ပိုင်းပါဆိုတော့အဲ့လိုလည်းလုပ်ရကျွန်တော်တို့ group video လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့တချို့current တို့ဘာလို့ group မှာသူတို့အင်္ဂလိပ်တွေပါရှင်းပါအဲ့ဒီဟာလေးပြီးမှဒါမှမဟုတ်လဲအဲ့ group video ရှိတဲ့ဟာကိုတောင်းပြီးမှကိုယ့်ရဲ့ video short video လေး edit ပြန်ထည့်လို့ရတယ်ကြားထဲမှာလीနော်အဲ့လိုပါလုပ်လို့ရတယ် okay ဆိုတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ပြီးတော့မှသူ့ရဲ့သူပြောတဲ့ဟာကတခြားပါရှိသေးတယ်။ဘာလဲပြောရင်ပြောတဲ့ yeah ဆိုတော့သူ့ရဲ့ tips လေးတွေပေါ့နော်။သူ့ရဲ့ tips လေးတွေဆိုရင်ခုနပြောသလိုပုံမှန်လေးလုပ်သွားတယ် mastermind အရင်ကြည့်တယ်သူက mastermind အရင်ကြည့်သူသွားမဲ့ဟာကိုပုံမှန်လေးသွားတယ်သူလုံးမဲ့အရာကို consistently ပုံမှန်လေးသွားတယ် 682-3 ဆိုတဲ့ plan ကိုရောက်တော့မှပဲသူနားတယ်သူပြောတယ် 682-3 ရောက်တော့မှသူနားတယ်လို့သူပြောတယ်ပေါ့နော်။အဲ့ဒီတိုင်ကအတီ push တယ်သူကသူပြန်push အဲ့တော့ကျမတို့လည်း682မရောက်မချင်းသွားမယ်ဆိုတော့စိတ်တက်ထားရဲဆိုရင်တော့အဲ့ဝယ် push ပြီးတော့ကျမတို့6ရောက်ပြီတစ်ခါကျရင်နားတက်တယ်ခါကျရင်လည်းလူဆိုတာ up and down မြန်ရှိတယ်ပေါ့နော်။ဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့ eyes on the price ပေါ့နော်သူရဲ့ topic ဆိုတော့ eyes on the price စိတ်that 2ရက်ငါ retire လို့ရပြီဆိုတော့စိတ်တက်ထားသူခုဆိုရင် retire လို့ရ9000ပဲမဟုတ်ဘဲနဲ့အခုဆိုရင်သူတိတ်နေချီတစ်လားရနေအခုဆိုရင်လုံးဝ life time freedom financial freedom ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေ့ရတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီဟာပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာပေါ့ဆိုစလို့တော့သူပြောတယ်ကိုတွေ့တငယ်ချင်းတွေကိုလည်းသူ one market နဲ့စလာဆိုတော့အဲ့ training သွားနေတဲ့ချိန်ပေါ့နော်ဒီ training သွားနေတဲ့ကာလဒါမှမဟုတ်လဲကျွန်တော်ပြော ads တွေ down နေတဲ့ချိန်ပေါ့နော် ads ဆိုတာအဲ့ disable ဖြစ်နေတဲ့ချိန်တွေမှာဆိုရင်သူအားနေတဲ့ချိန်ဆိုကျွန်တော်ပြောသူတငယ်ချင်းကို reach out လုပ်ချင်တယ်ဆိုတော့လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့ဟို expect တော့မဟုတ်ဘူးသူတို့ပေး negative feedback ရှိရဆိုရင်လည်း don't apply နေတော့ they feel don't take for yourself ပေါ့နော်သူတို့တစ်ခါပြော one market တော်များကကျွန်တော်တို့ negative energy ပေးရပုံများတယ် positive ဒါပေမဲ့တော့ at least they know what you are doing ပေါ့လေ let them know ငါအခုချီးပွားလုပ်နေဆိုတဲ့အတွက်သူတို့ကြော်ညာရတွေ့ရင်တူတယ်ဆိုရင်ငါတကယ်ချင်းလုပ်နေဆိုရင်ကိုယ့်ထဲကိုပြန်လာတယ် so let them know that you are doing ဆိုတော့ကျွန်မဆိုရင်လည်းစလုပ်တော့ဆိုရင်တကယ်ချင်းကိုစာပို့လိုက်တယ်ဟဲ့ငါဒီစီးပွားလုပ်နေတယ်ပေါ့နော် digital marketing လို့ခေါ်တယ်လို့စီးပွားရေးဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကျွန်မမိတ်ဆက်တဲ့နေရာသူတို့ message ပို့လိုက်တယ်ဆိုတော့ digital marketing စီးပွားရေးလို့ကျွန်မလုပ်တယ်လို့ပြောတဲ့အခါမှာတချို့လူတွေကချင်းတော့ response လို့ဆိုတော့ response ချင်းလုပ်တဲ့သူရှိတယ်တချို့တွေကလည်း scan ဖြစ်တယ်ဗျာ report လုပ်တဲ့လူတွေရှိတာပေါ့နော်ဆိုတော့ it's okay let it go but after 2 or 3 months ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့သူတို့ကိုယ့်ရဲ့ result လည်းကြည့်မှသူတို့ဝင်လာတယ်အခါကျရင်သူများကြော်ညာတွေ့မှသူက interesting ဖြစ်တဲ့အခါမှာဟာဒါပေမဲ့ငါတငယ်ချင်းကလုပ်နေတယ်ဆိုတော့တီးတဲ့အခါမှာကျွန်မရှိလာဟေးငါကြော်ညာတစ်ခုတွေ့အရင်တဘောကျနေဟာနဲ့တူတယ်ဆိုတော့ငါနေရတယ်လို့ကြည့်စားတယ်ဆိုတော့ကိုယ့်ရှိပြန်လာတယ်ဆိုတော့ကိုကဘာလို့လဲဆိုတော့ပြောထားတယ်တချို့တော့မပြောရဲအဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ပြောလိုက်ငါဘာလုပ်နေလဲဆိုပြောလိုက်သူ positive ပဲပြော negative ပဲပြော it's okay let them know that you are doing digital business ဆိုတော့ကိုကကြော်ညာရဲ့သူတပုံတစ်ခေါင်သူ့ရဲ့ Facebook မှာဆိုတော့သူတခြားသူကြော်ညာတွေ့ရဖြစ်သူစိတ်ဝင်စားတနေ့ကျရင်ကိုရှိလာမေးတယ်ဆိုတော့ကိုကလည်းလုပ်တဲ့သူဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုရှိလာတယ်ပေါ့နော်ဒါလို့ကိုကလုပ်မှမသိဘူးဆိုရင်သူကအများရှိသွားတယ်တော့ပြီးမှဟာငါနင်းတော့မှမသိဘူးဆိုအဲ့လို feedback ပြန်လာမှကိုလည်းခံစားရတယ်ငါမပြောလိုက်မိပါလားဆိုတော့ခံစားမှုတွေတခုရတာပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်မဆိုရင်အတိပေးလိုက်တယ်ဒါပဲလုပ်ဖို့မဖို့ချို့ဘာမှလုပ်ဖို့လည်းမပြောဖုန်းလည်းမပြောဘူးအတိပေးလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့သူတို့လှုပ်ချင်တဲ့ချင်းသူတို့လှုပ်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့တခုပေါ့ okay ဒါပဲထင်ပါတယ်မေးချင်တဲ့ဟာရှင်းပေးလို့ရတယ် coach ဒီတင်ဘာတွေရပါတယ်လဲ Yeah, coach Elizabeth ပြောတာအကုန်လုံး pretty much cover တယ်ဘာလို့သူက mainly focus training သူတို့ကျမတို့နဲ့မတူတာကတော့သူကသူများတွေဆို 100% ပြောတယ်သူက 1000% လောက်ကျမထည့်တယ်တဲ့ you know ဆိုတော့ like လုံးဝ backup မရှိတဲ့သဘောတဲ့သူအဲ့လိုမျိုးလုပ်တယ်ဆိုတော့အကုန်လုံး of course success ကျမတို့ဆိုတော့ကျမဒီဟာမရှိမဲ့ဟိုဟာရှိတယ်ဒီဟာရှိတယ်ပေါ့နော်ကျမကိုယ်တိုင်ဒီဘက်မှာဆိုတော့နည်းနည်းလေး like I feel guilty ပေါ့ကျမ full time လုပ်ရသေးတယ်ဆိုတဲ့ခါကျရင်လည်းအဲ့လောက်အချိန်အဲ့လိုမျိုးမရှိဘူးနော်ဒါပေမဲ့ကိုသူများနဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးမခုံဖဲနဲ့ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့အချိန်တွေကိုလည်းဂျင်းနဲ့အဲ့လိုမျိုးလုပ်စိတ်တော့ရှိရမယ်ဆိုတဲ့ဟာတော့သူလည်းပြောထားတယ်ပေါ့ပြီးမှကိုလည်းကျူစားနိုင်တယ်လို့ပေါ့နော် I feel the pride ပဲကိုကသူပြောတယ်လေအဲ့ဒီ destiny ကဟိုမှာရှိနေပေးတာကျမတို့ပေါ့နော်အရောက်စီတိုင်းတို့ရှိနေပေးတာကျမတို့မရောက်သေးတာပဲရှိတယ်ပေါ့နော်ကိုပုံမှာမဟုတ်သေးတယ်ကိုနေမဲ့သူရှိတယ် mentor ကို reach ပါခုတ်ကို reach ပါဆိုပြောတယ်သူလည်းဟုတ်တယ် advertiser လည်းပါဝင်တယ် work hard ပေါ့အရင်ဆုံးကတော့သူလည်းစူးစားတယ်လေနော်ကျမတို့ကsmart worker တွေဖြစ်တဲ့တိုင်းပဲကျမတို့လည်းဘာမှမသိသေးဘူးဆိုတော့ကျမတို့သင်ယူရအောင်မယ်လေနော်ကိုယ့်ဘက်ပိုင်းမှာသူပြောတယ်ကိုယ့်ဘက်ကသင်ရမယ့်ဟာတွေသင်နေဆိုတော့အကုန်လုံးကပေါ့နော်လုပ်ပေးတယ်အများကြီးလည်းမရှင်းပြနဲ့ပေါ့နော် basically အဲ့ဒီ webinar ကြည့်ဖို့ကိုပဲခေါ် webinar ကြည့်ပါဒါပဲပေါ့နော် webinar ကြည့်ပါအဲ့မြန်မာပြည်လူတွေကတော့မသိကြဘူးဒါပေမဲ့ကျမတို့ကအဲ့ဒီ Burmese version နဲ့ရှိထားတာရှိတယ်အဲ့ဒါကိုပြောလို့ရတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုပေါ့နော်နှကောင်းလို့ပဲဆိုတော့အဲ့ဒါပြောတဲ့အခါလေဒီမှာ
okay a success တဲ့သူကို to observe လုပ်တယ်ပေါ့သူကအောင်မြင်တယ် okay သူအခုဆို Mildred အရန်เนาะသူရဲ့ page တွေကိုတွားကြည့်ပါသူဘာတွေလုပ်တယ်လဲပေါ့ dream ဖြစ်မှာဆိုအောင်မြင်တဲ့သူ observe လုပ်တယ်ပြီးမှအဲ့ဒီကျမတို့ကိုပေါ့ dream ဖြစ်မှာ inspire တဲ့သူလဲသူ make sure welcome သူများတွေလာတယ်ဆို welcome post တယ်ပေါ့နော် comment she always comment ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသူ comment လုပ်တယ်အဲ့ဒါလေးတွေသူပြောထားတယ်ပြီးမှyeah သူရဲ့ group သူရဲ့ group မှာဆိုတော့သူ post တယ် go live တွေလုပ်တယ်ဆိုတော့သူပြောတယ်ပြီးမှ okay ပြီးမှသူပြောတဲ့ဟာကျွန်မတခုအခုကျွန်မသူယူမဲ့ဟာတခုရှိတယ်ကျွန်မတို့ ad မှာမကောင်းတဲ့ဟာတွေသူတို့လုပ်တယ်ဆိုကျွန်မဆိုတော့ try to explain a little bit ပေါ့နော် at least basic what a ban block and ban အချိန်မဖြုံးနေတော့အဲ့လိုမျိုးပြောတယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးစိတ်ဝင်စားမဲ့သူတို့လာမယ်လို့ပြောတယ်ဆိုတော့ you know it just တော့တခါကျကျွန်မ comment အချိန်အများကြီးကုန်တယ်เนาะကျွန်မအများကြီးတယ်အဲ့ဒါမနေ့အဲ့လိုမျိုးရှင်းပြတဲ့ဟာရှိတယ်ဆိုတော့ oh that's very good tip ကျွန်မတို့ပေါ့နော်ဆိုတော့သူတို့မသိဘူးဆိုတော့ just block and ban and move on ကျွန်မတို့လုပ်တဲ့ဟာကကျွန်မတို့သိတယ်လေနော်လူလိမ်တာလည်းမဟုတ်ဘူး scam တာလည်းမဟုတ်ဘူးတကယ်ဆိုရစ်စစ်တွင်တကယ်ကို help benefit တွေပါလို့ရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးကိုလည်းသိဒီမှာတကူက always excited ဖြစ်ပါတယ် you know အခုအရောက်စီတိုင်းဒီစီးပွဲလောက်တာကိုဘာသာကိုရော excited ဖြစ်သလားပေါ့နော်ကို excited ဖြစ်မှာပဲကိုတင်ငယ်ချင်းတွေအမျိုးတွေပဲအဖြစ်ဖြစ်ဘသူတွေကအမြင်မြင်ကျမတို့ဒီမှာလာချင်တာဖြစ်မှာကျမလှုပ်ထားဆိုသူမလှုပ်စေချင်ဘူးဆိုတော့ okay လုံးဝပဲ you know you're not going to be success ဆိုတော့ beကိုလည်းအရန်ကိုဘယ်လို excited ဖြစ်ရမယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ကိုလည်း attract success တာကိုကျမတို့ attract မှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ yeah so anyway ကျန်တဲ့ဟာတော့သူရဲ့ personal ပဲသူအရင်သူလည်းသူရဲ့ dance သူရဲ့ spouse Kim Bong ကလည်း skeptical ဖြစ်တယ်လေနော်ဆိုတော့နောက်မှသူ lay off ဖြစ်မှာပဲသူကိုပြန်ကူနေတယ်ဆိုတာပေါ့နော် yeah anyway question serious တော့ကျွန်တော်တော်လို့ရတယ်နော် yeah တလားမှာတင်းကျော်ဆိုတော့ Emily 2018မှာစတာ you know we can ကျွန်တော်တို့သူကြည့်လို့ရတယ်တကယ်ကိုပဲကျွန်တော်တို့သုံးတဲ့ system ကအတူတူပဲ you know so there's if she can do it we can do it too yeah ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးများတင်တယ်နော်ဆရာမတို့အဲ့ဒီ spare ရောအဲ့ဒီဆရာမတီတီရောအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်တယ်နော်ခုမှပဲနားလည်သွားတယ်ဟုတ်တယ် yeah Madrid ကျမပြောတဲ့အတိုင်းပဲ Madrid ရောကျမမဝင်ခင်မှာသူဝင်တာလေ Elizabeth လည်းသိမယ်သူကတိတ်နာမည်မ popular ဖြစ်ဘူးလေဆို2019မှာစတာသူလည်းပြောတာပဲ computer လည်းမသုံးတတ်ဘူး copy paste လည်းမလုပ်တတ်တဲ့သူအခုဆိုတော့မလေးတလမှာအများကြီး6ပတ်ပါလား5ပတ်ပါလားသိသိခွဲလောက်ရတယ်ဆိုတော့ exactly အခုမှတနေ့ဆိုတော့ okay after 1 year after 2 year you know you're going to be there အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်ဆိုတော့ make sure you put you know ကိုဘက်ကလုံးမဲ့ဟာတွေကိုတော့လုပ်ပါတော့ကိုညီမဲ့သူကဒီမှာအကုန်လုံး coach 3ယောက်ရှိတယ်အခု coach လည်းလာအောင်မယ်များပေါ့နော်လာအောင်မယ်ဆိုတော့ mentor တွေအများကြီးလည်းရှိတယ်ဆိုတော့ yeah you know we're going to be ကျမတို့လည်းအပေါ်ရောက်ကြမယ်အကုန်လုံးသွားကြမယ်ဒီမှာဂျပန်မှာလည်းအတူတူသွားကြမယ်เนาะ62တွေယူကြမယ်အဝတ်တွေယူကြမယ်60အဝတ်တွေယူကြမယ်เนาะမြန်မာပြလူအကုန်လုံးတန်းစီရမယ်ဟိုမှာဆိုတော့ yeah ကျမလည်းစူတောင်းထားတယ်အကုန်လုံးပေါ့နော်ကျမမေးစရာလေးရှိလို့ကျမလည်းအခုမှဒီမေးခွန်းစဉ်းစားမိလို့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကျမအဲ့ဒါအခုဒီ lead generation run မလုပ်ခင်မှာကျမရဲ့ message ကနောက်ဆောင်ရမှာ Facebook က reject လုပ်လိုက်တယ်အဲ့ဒါကိုကျမဒီတိုင်းပဲထားတယ်အဲ့ဒါကိုသွား delete ရမှာလားဟိုမနေ့ကကျမ mastermind ကိုနားထောင်ကြည့်တဲ့ခါကျတော့လူတယောက်ပြောတာကြားလိုက်တယ်အဲ့ဒါဟို reject လုပ်တဲ့ ad တွေဆိုလို့ရှိရင်သွားပြီးတော့ delete သွားလုပ်ပါတဲ့ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးကြားလိုက်တယ်အဲ့ဒီခါကျတော့အဲ့ဒါဟို message reject လုပ်ထားတဲ့ဥစ္စာကဒီတိုင်းပဲထားရမှာလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်အဲ့ဒါကိုသွားပြီးတော့ delete သွားလုပ်ရမှာလားတကယ်လို့ဘာမှမလုပ်ဘူးဆိုရှင်တခုခုတည်ရမှာရှေ့ဆက်ပြီးတော့ဥပမာတခုခုဖြစ်လာတယ်ဆိုရှင်ကျမဟို business page ထိခိုက်နိုင်လား personal ဟို account ထိခိုက်နိုင်လားအဲ့ဒါလေးသိချင်လို့ကျမဆိုတော့ delete တယ် Elizabeth coach Elizabeth သူဘာလုပ်တယ်လဲမသိဘူးကျမကတော့ကျမရေးထားတဲ့စာတွေကြိုက်တယ်ဆိုတော့ကျမ note မှာ copy တယ်တပ်ပုံတွေပေါ့နော်ဆိုတော့ကျမပြန်သုံးဖို့ပေါ့နော်ကျမတို့တခါလောက်တာလဲနော်ကျမတို့အချိန်ပေးရတယ်စဉ်းစားရတယ် okay ဘယ်နိုင်ငံဖြစ်မလဲအဲ့လိုမျိုး interest တွေရေးတယ်ဆိုရင်တောင်ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာတွေကိုတော့ကျမ note မှာထည့်ထားတယ်ပြီးမှအဲ့ဒီ I mean reject တဲ့ဟာတော့ကျမ delete တယ်ပြန်လုပ်ချင်လို့ပြန်လုပ်တယ်လို့ဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်ကျမ delete တယ်ဟုတ်ကဲ့ delete တာပိုကောင်းတယ် delete တာပိုကောင်းတယ်ပြောလဲဆိုတော့သူတို့ကကိုကအခုads တစ်ခုကတင်လိုက်တယ်ဆိုရင်
တို့က review လုပ်တယ် review လုပ်တဲ့ခါကျရင်တို့ကကိုယ့်ရဲ့ page ကိုပြန်ကြည့်တယ်ကိုယ့်ရဲ့ ad story ပြန်ကြည့်တယ်နော်ပြန်ကြည့်မှာကိုမှ reject ရှိတယ်တို့က reject ချင်တဲ့စိတ်ရှိတယ်လို့ပဲ Oh okay အဲ့ဒါလေးသိချင်တာဟုတ်တယ် record တစ်ခုဖြစ်နေတဲ့ခါကျမတို့က delete ရတဲ့ခါကျတော့ပြီးတဲ့ခါမှာ they get easy to approve it လို့တော့ခံစားရတယ်ဆိုတော့ဒီမှာ ထိုင်းလည်းဒီတိုင်းပဲလေဘာမှလည်းဟိုဖြစ်တာလည်းမဟုတ်ဘူးလေနော်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်တယ်ကျမဖြစ်သွားတဲ့ခါကျတော့ delete လိုက်ပြီးသွားတယ်ဆိုတော့လိုအပ်အဲ့ဒီ post အဟောင်းကိုပြီးတော့ကျမတစ်ခါကြုံပြီးတော့အဲ့လိုပဲ reject တဲ့ဟာကိုပဲကျမ delete ပဲနဲ့အဲ့ဒါကိုပြန်ပြီးတော့မှအဲ့ lead generation မှာအဲ့ video နဲ့အဲ့ photo ပြန်တော့သူတို့ပြန် reject အဲ့ဒီဟာကို same ပုံစံဆိုတော့အဲ့နဲ့ကျမအဟောင်းကိုပြန်ပြီးအဲ့အဟောင်းတွေကိုကျမပြန် delete လိုက်တဲ့ခါမှာနောက်ခါကျတော့အဲ့ post တွေအဲ့ video တွေပြန်သုံးလို့ရတယ်ဆိုတော့ like but not right away ပေါ့နော် example အခုမှဟို message add မှာကို reject လုပ်ထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုနောက်ဗာလဲ lead generation ပဲ conversion မှာပြန်တော့ရဆို recently like 2 or 3 weeks နဲ့သူတို့မှတ်မိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်မတို့ like maybe you can use it later ဟုတ်ကဲ့ကျမတခြားဘာမှမတောင်းပထမတော့အဲ့ဒီ app က run နေတာ2ပတ်လောက်ရှိတယ်ထလား2ပတ်လောက်ရှိတယ်အဲ့ဒီ18ရက်နေ့ကနောက်ဆုံးရက်အဲ့ဒီနောက်ဆုံးရက်မှာဟိုဒီတိုင်း rhyme နဲ့လေတည်ရမှာ check ချင်းကြည့်ပြလေအဲ့ဒီ app ကတဲ့ဗာလဲဟိုဗာလေ district ဖြစ်တယ်ဆိုပြောလေအဲ့နဲ့ကျမလည်းဘာမှမသိဘာမှလည်းမလုပ်ထားတဲ့ခါကျတော့ဒီတိုင်းဘာမှလည်းမပြင်တော့ဘဲနဲ့အဲ့ဒါကို submit ပြန်လုပ်ကြည့်လိုက်တာအဲ့ဒါနဲ့သူတို့ check ချင်းမဲ့လေကြည့်တော့မကြည့်ဘူး reject လုပ်တယ်ဘာကြောင့် reject လုပ်တာလဲဆိုတာဓာတ်ပုံနဲ့အဲ့ဒါဟိုစာနဲ့ဟွာလုပ်ထားတဲ့ဥစ္စာနဲ့မကိုက်လို့ရဲဆိုပြောလေအဲ့ဒါနဲ့ okay ဆရာမနဲ့တိုင်ပင်ကြည့်တော့ဆရာမလွန်တိတ်နဲ့တိုင်ကြတော့အဲ့ဒါလည်းနောက်ဆုံးရက်လည်းဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ဘာမှလည်းဟွာထပ်ပြီးတော့မလုပ်ချင်တာနဲ့လေနောက်ဆုံးရက်ဆိုတော့ဒီတိုင်းပဲထားလိုက်တော့မယ်နှစ်ပတ်လည်းပြည့်သွားပြီဆိုတော့ lead generation right ရမှာဆိုတော့အဲ့ဒါဒီတိုင်းပဲထားပြီးတော့ဘာမှလည်းမလုပ်ထားဘူးဒီတိုင်းပဲသူတို့ reject ထားတဲ့အတိုင်းပဲအဲ့ဒါထားပြီးတော့နောက်ထပ် lead generation ကိုကျွန်မထားဟိုဆက်ပြီးတော့ run လိုက်တာနှစ်ပတ်ပြည့်ခဲ့လို့ဆိုဘာမှမဖြစ်တော့ပါဘူးပြည့်မလားပြည့်ပြီးဆို next step village generation သွားလို့ရတယ်နော်ကြည့်လို့ကိုကခါကျရင်တော့ review ပြန်ပြီးတော့ဒါပေမဲ့2ရက်3ရက်ပဲ run ရတယ်ကိုအဲ့ဒီ video ပဲကြိုက်တယ်ဆိုရင်ပြန်ပြီးတော့ review ပြန်တစ်ခါတော့တောင်းကြည့်လို့ရတယ်တောင်းကြည့်ပြီး stay reject လုပ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်မဆိုရင်တော့မ request တော့အတစ်ပြန်လုပ်လိုက်အတစ် asset တစ်ကိုပြန်လို့ဒါမှမဟုတ်ဆိုရင်သူ reject ချမှာဆိုအဲ့ဒါကို delete လုပ်ပြီးအတစ်ပြန် asset တစ် request review မလုပ်တော့ဘူး okay နောက်ထပ်တစ်ခုသိချင်တာအခု selection နဲ့လေအဲ့ဒီသူတို့ reject လုပ်ထားတဲ့ account အဲ့ဒီ reject လုပ်ထားတဲ့ account ထဲမှာတုံးတဲ့ credit card ကိုနောက်ထပ်ဟို account အတစ်ဟိုပါလေအဲ့ RAM ရဲ့အတစ်မှာဟိုတုံးလို့ရလားအဲ့အဆင်ပြေတယ်မလားဘာမှမဖြစ်ဘူးမလားအဲ့ဒါ disable မဟုတ်မချင်းအဲ့ဒါတုံးလို့ရသေးတယ်မလား credit card က yes တုံးလို့ရ okay thank you okay disable totally disable ဖြစ်တာတော့မှပဲတခြား ad account သုံးလို့ရတယ် only like ကိုယ့်ရဲ့ page က totally shut down သူတို့လုံးဝမကြိုက်တဲ့တခုပေါ့နော် like totally restrict ပေါ့အဲ့ဒါခေါ် disable ကြနေတော့သေးတယ် restrict ဆိုတာလုံးဝသူတို့ page ကိုကြော်ညာခွင့်မပေးတော့ဘူး Facebook ကိုပိတ်လိုက်တယ်အဲ့လိုပုံစံကိုယ့်ရဲ့ page ကိုကိုယ့်ရဲ့ personal Facebook အဲ့လို restrict လုပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်တော့တခြားကျွန်တော် Facebook အတစ်ပြန်လုပ်ရတယ်အဲ့ဒီချိန်ကျရင်တော့သူတို့မသိအောင်ပေါ့ဒီလူနဲ့မတူဘူးဆိုတဲ့ပုံစံအဲ့ဒီချိန်ကျပဲကိုယ့်ရဲ့အမျိုးသားနာမည်နဲ့ဖြစ်အဲ့လိုကတ်ပြီးပြောင်းသွားတယ်။ကျတဲ့ချိန်မှာတော့ same Facebook ပဲဖြစ်နေရကိုယ့်ရဲ့ account restrict မဖြစ်မချင်းတော့ disable ဖြစ်ရုံနဲ့တော့ကတ်မပြောင်းဘူးကျွန်တော်တခုပဲတုံးသွားတယ်။ ဟုတ်ကဲ့ okay thank you ပြီးတော့ Facebook ad rejector ကလေ disapprove rejector မဟုတ် disapprove တာကလေသူတို့ဟာတာသူတို့เนาะအဲ့လိုမျိုးကျွန်မဟာလည်းဒီတိုင်းပဲ message ad ဆိုတော့အကောင့်ကြီးတစ်ပတ်လောက်စက်တိုက်ဒီမှာသူ့ဘာသာသူ့လိုလုပ်တယ်ဒီမှာကျွန်မတခုတတိထားတာကတော့ကျွန်မတို့ result အများကြီးကောင်းရတယ်ဆိုတော့သူတို့အဲ့ဒါဘောတော့ reject လုပ်ချင်တယ်အဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့သူ့ဘာသာသူ robot ကလုပ်တာဆိုတော့အများကြီးကြုံတယ်ကျွန်မလည်းတစ်ပတ်နှစ်ပတ် run ပြီးမှတလားတော့တောင်း run တယ်လို့ပေါ့နော်ကျွန်မ winning ဆိုတော့လာနေချီ run တယ်သူ့ဘာသာသူအကုန်လုံးအဲ့လိုမျိုးဖြစ်သွားတာဆိုတော့ that's happened ပေါ့ဟုတ်ကဲ့ thank you okay question ရှိတယ်လားကျွန်မ report တာပြီးတော့မယ်ရှိသေးလားကျွန်မတခုမဲ့ချင်တယ်ဟိုလေကျွန်မဝင်လာမကြသေးဘူးဟိုtraining လည်းမပြီးသေးဘူးWhatsApp လည်းမလုပ်သေးဘူးဒါပေမဲ့ဘာမှလည်း post လည်းမလုပ်သေးဘူးဘယ်လိုပုံစံနဲ့ WhatsApp လုံးမလဲကလေးကကျွန်မတာကူညီတယ်ဒါပေမဲ့သူညတဲ့ရဆိုတော့တဲမတီးလို့လေအခုထိမပြီးသေးဘူးဆိုတော့ဘယ်လိုပုံစံဗီဒီယိုကကြည့်ထားတယ်ဒါပေမဲ့သူတဲမနားမလဲဘူးဆိုတော့လေမပြီးသေးဘူး
အဲ့ဒါဘယ်လိုပေါင်းဆိုင်နဲ့လို့ရမလဲမသိ မကြားလိုက်ဘူးကျွန်မဒီဒီတိလိုက်လားပါမိတာ ဘယ်ဟာကိုသွားမလဲဆိုတာဟုတ်တယ်နော် website မလုပ်သေးဘူးဟုတ်တယ်နော် ဟုတ်တယ် ဆိုတော့အခုလူတက်တွေပေါ့ new business owner တွေကကျမတို့okay ကျမတို့အကုန်လုံးပဲကျမတို့ training set ကိုကျမတို့ step by step တွားရမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီ website လုံးမဲ့အဆင့်အခြေအနေ website လုံးမဲ့အဆင့်ပေါ့နံပါတ်6အခုနံပါတ်ပျောက်သွားပြီပေါ့နော်အဲ့ဒီဆင်းရောက်ပြီဆိုတော့ mentor ကိုလည်းအကူအညီတောင်းလို့ရတယ် mentor မအားဘူးဆိုတော့ကျမတို့ coach တွေကကူညီပေးတယ်ဆိုတော့အမရဲ့ mentor ကဘယ်သူလဲမသိဘူးနော်long dim ထင်တယ် အဲ့ဒါကမခကြဆရာမ coach ကဒါကျ coach ကကျလေတကြပင်းရပတော့ခါအောင်မကြပင်း तू ကလက်တီးတင်းလိုက်ရမင်းညဒီဆိုတော့ဒီနဲ့မတက်တဲ့ဘူး तू ကအတူလည်းမတက်တဲ့ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ဟိုပါလေကျမဝန်ထမ်းလက်ထတာလည်းမအောင်တွေ့ဘူးလို့မကြည့်ဘူး သူ့ကိုပေးဝင်တဲ့သူ့ရဲ့ mentor ကသူကလည်းအခုမှအသစ်ဆိုတော့သူအဲ့ဒါတွေဘာမှမလုပ်တတ်သေးဘူးတဲ့ coach ကတော့အဲ့ဒါဆရာမလွန်တင်က coach ဒါမဲ့သူ့ကိုပေးဝင်တဲ့အမျိုးသမီးကြတော့သူကိုယ်တိုင်လည်းဘာမှမလုပ်တတ်သေးဘူးဘာမှဟွာဘယ်လိုပြောမှလဲမလုပ်တတ်သေးဘူးတဲ့ကျမလည်းအဲ့ဒါမနေ့ကကူညီမလို့ပဲဒါမဲ့အခုကဘယ်လိုပြောမှလဲကျမလည်းအချင်းပြလုပ်တဲ့ခါကျတော့ तू ကလည်းသူ့ခလေးအလုပ်အားတဲ့ချိန်မှာပဲရဆို तू နဲ့ကျမနဲ့စကားတူတယ်ကျမတို့တကြွားထဲပဲတည်တယ်မလားဒါမဲ့ကျမနဲ့မဝင်ဘူး तू ကတခြားလူနဲ့ဝင်တာဆိုတော့အဲ့လူဝင်နေလို့လေကျမမတူလဲမတူဒီမှာမတွေ့ဘူးသေးဘူးဒါမဲ့ तू ပြောတာကြတော့ तू ကိုယ်တိုင်နဲ့အဲ့လောက်ဟွာအင်္ဂလိပ်လောက်အဲ့လောက်မတက်တဲ့ခါကျ तू ကိုယ်တိုင်လည်းအဲ့လောက်မလုပ်တတ်ဘူးတဲ့ဟိုဆိုအဲ့ဒါဆရာမလွန်နေကြအလုပ်များတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒါဟွာမဖြစ်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့် အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ကို mentor မရတဲ့တီးဘူးဆိုတော့ကျမတို့ coach တွေကကူညီကြတယ်ဟုတ်တယ်ပြီးမှကျမတို့ဗမာစာနဲ့လုပ်တဲ့ဟာလည်းရှိတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုတွားကြည့်ပြီးမှမတက်နိုင်ဘူးမသိဘူးဆိုရင်ကျမဆိုတော့ဒီကကျမတို့မှာပေါ့နော်ဆိုတော့ screen shot တယ်ပေါ့နော် okay ဒီနားရောက်တယ်ဘယ်ဟာလုပ်မလဲဆိုတာတွေကျမတို့ share နိုင်တယ်တော့ share အချိန်သူအားတယ်ဆိုတော့ zoom နဲ့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ကူညီကြတယ်ဆိုတော့ yeah for sure coach တော့နေမှာလည်းကူညီလိမ့်မယ်ဆိုတော့သူကလည်း reach out လုပ်အောင်ပေါ့နော် yeah အတန်မကြားရအောင်ဟုတ်အတန်ပိတ်ထားတယ်ဆိုတော့reach out လုပ်ဖို့ပေါ့နော်ဆိုတော့ coach ရတယ် busy မနေ့ပြန်တိုင်းနိုင်လောက်မှာအားမလားမသိဘူးမတော့ကိုအားမလားကျမကလေးလေသူကျမတာသူ Monday မှာကြောင်းပြန်တဲ့ဆိုတော့သူမအားဘူးကြောင်းတဲ့ချင်းကသူအဲ့လေညကြီးရှိတယ်ဆိုတော့သူမအားဘူး Sunday Saturday ပဲသူအားရဆိုတော့လေသူကကူညီပေးတာအဲ့ဒါကြောင့်ဟိုမနေ့ပြန်လို့အားရင်ကူညီနိုင်မလားမသိဘူးမတော့ကိုဆိုတော့အဲ့ဒါတွေကပေါ့နော်အကောင့်စုပ်ကကျမတို့ coach တွေစီမှာ link ရှိတယ်ဆိုတော့ okay coaching link ရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီ coach ကိုတွား coach ရဲ့ link ကိုတွားပြီးမှာပေါ့နော် follow up နဲ့ကိုလိုအပ်တဲ့ဟာကိုနေတဲ့ဟာပေါ့နော်အခုဆို GoDaddy ဆိုတော့ GoDaddy လို့ပေါ့နော် follow up နဲ့လုပ်ပြီးမှာပေါ့နော် book ပါအဲ့ဒါဆိုတော့အဲ့ဒီချိန်ဆိုတော့ coach တွေကတော့ available အဲ့လိုလုပ်ပေးကြတယ်သူက GoDaddy ဒီညပြီးထင်ဒီညပြီးထင်တယ်ဒီဟာ website သူလို့ရဟာဓာတ်ပုံရေးဖို့လိုတယ်လို့ပြောတယ် yeah အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့အခုနော် website လုပ်ကြိုက်တဲ့သူတွေကြိုက်လုပ်မဲ့သူတွေဆိုဓာတ်ပုံရှိရမယ်ဘောနော်ဓာတ်ပုံရှိရမယ်ကိုကြိုက်တဲ့ website design တွေကိုတော့ကျွန်တော်တို့သိရမယ်အဲ့ဒါဆိုတော့ post တွေကကူညီတဲ့ချိန်ကျန်လွယ်တယ်ဆိုတော့တခုခုပဲဖြစ်ဖြစ်ဘောနော် Facebook page လုပ်တာပဲဖြစ်ဖြစ်GoDaddy ဝယ်တာပဲဖြစ်ဖြစ် website တင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုမျိုးကူညီလို့ရဆို mentor မကူညီနိုင်ဘူးဆိုတော့ coach တွေရဲ့ link ကနေဘောနော်တွားဖို့ဘောနော်အဲ့ဒါကိုတော့အကုန်လုံးလုပ်ချင်တယ်သူကငယ်တဲ့ဆိုတော့လေကူညီနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့စားတာများတယ်ဆိုတော့လေမတိတဲ့ဟာသူမတိတဲ့ဟာရှိတယ်ကျမလည်းတဲ့နားမလည်ဘူးဆိုတော့သူကိုအင်္ဂလိပ်စာဖတ်တဲ့ဆိုတော့လောက်ခံတယ်ဒါပေမဲ့ကလေးဆိုတော့လေငယ်တဲ့ဆိုတော့မတိတဲ့ဟာရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်အခုလောက်ခံတာနဲ့ဓာတ်ပုံရေးဖို့လိုတယ်လို့ပြောတယ်
Yeah ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါတွေ coach တွေ mentor တွေကိုနေတယ် mentor ကိုနေရမှာဆိုတော့ coach တွေကိုနေတယ်ဆိုတော့ coach ကို reach out ပေါ့နော် okay တခြား question ရှိသေးလားတရားကျွန်မ record တာကတော့နောက်ခါဆိုရင်သူများတွေ ဟိုလေ Facebook training လည်းမပြီးသေးဘူးဆိုတော့ဘာမှတင်လို့မရသေးဘူးနော်မရသေးဘူးလား အခု Facebook page ရှိပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တင်လို့ရပြီ coaching call ပြီးတာနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ Facebook page ကဖွင့်လို့ရပြီနော်ဆိုတော့ ID မရခင် ID မရသေးဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ Facebook page မှာစတင်လို့ရပြီပေါ့ you know daily activity စတင်လို့ရပြီ ID ရပြီးမှကျွန်တော်တို့ website တွေပါတယ်ရတာဖြစ်တယ်ညတင်လို့ရပြီ nên khả ta lúa thông nó không idea ya bi idea bi Facebook page le lo bi bi ko de dia mane nya lo de tu ma pi lo di nya pian ne mane ya chong pian la ne tu lo de ma pi lo di nya pian lo de yeah ဟုတ်တယ်ကျွန်မဆိုတော့ကျွန်မ June မဟုတ်ဘူး February 2020မှာကျွန်မဝင်တာကျွန်မ ID ရတာက March လာမှာပေါ့နော်ကျွန်မဆို coaching call လဲအလုံး website တွေ I mean website မဟုတ်ဘူး page တွေလောက်တာအကြာကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်မဆိုကျွန်မစတင်တယ်ကျွန်မကလေးတွေပေါ့နော်ကျွန်မမနေ့အဲ့လိုမျိုးစတင်တယ် ID ရမှာပဲဖြစ်သွားတယ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်တယ်